Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Synu Dziewicy i Stwórco swej Matki, zrodzony przez nią w nietkniętej czystości, usłysz te hymny śpiewane ku chwale mężnej dziewicy. Tobie oddana już niebem się cieszy za panowanie nad swoją słabością. Ciebie wyznając przez ciała męczeństwo, świat zwyciężyła. Pełna odwagi, choć śmierci nie pragnąc, przyjęła mękę i liczne cierpienia. Krew swoją przelała, by mogła osiągnąć pokój wieczności. Boże Wszechmocny, przez wstawiennictwo uwolnij grzesznych od kary za winy, abyśmy mogli wysławiać Cię zawsze sercem radosnym. Amen. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani, ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy. Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan dobro Ci wyświadczył. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana, w krainie żyjących. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec, który jest w niebie. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem: każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany. Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. W dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec, który jest w niebie. Kto straci życie z mego powodu, znajdzie je w wieczności. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi.
z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity, wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo. Cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto straci życie z mego powodu, znajdzie je w wieczności. Cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu się Jego chwały. Błogosławieni jesteście, jeśli złorzeczą wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem Duch Chwały, Boży Duch, na was spoczywa. Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Poddałeś próbie ognia, jak bada się srebro, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Składając jedną ofiarę, odniosła podwójne zwycięstwo, osiągnęła wieniec dziewictwa i palmę męczeństwa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Składając jedną ofiarę, odniosła podwójne zwycięstwo, osiągnęła wieniec dziewictwa i palmę męczeństwa. Wspominając godzinę, w której król męczenników ofiarował swe życie na ostatniej wieczerzy i oddał je za nas na krzyżu, składajmy mu dziękczynienie i wołajmy: Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Zbawicielu, bo aż do końca nas umiłowałeś. Ty jesteś źródłem i wzorem wszelkiego męczeństwa. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo wszystkich grzeszników pokutujących wezwałeś do nagrody życia wiecznego. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo przelałeś swoją krew nowego i wiecznego przymierza na odpuszczenie grzechów i poleciłeś, aby Kościół składał ją Ojcu w ofierze. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo w dniu dzisiejszym dzięki Twej łasce wytrwaliśmy w wierze. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo dzisiaj wielu naszych braci złączyłeś z Tobą w tajemnicy swojej śmierci. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże naszych ojców, Ty doprowadziłeś świętą Teresę Benedyktę Męczennicę do poznania Twojego ukrzyżowanego Syna i wezwałeś się do naśladowania Go aż do śmierci. Spraw przez jej wstawiennictwo, aby wszyscy ludzie uznali w Chrystusie Zbawiciela i przez Niego doszli do oglądania Ciebie w wieczności, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.